Boa tarde, pessoal. Existe um falta de comunicação entre Polícia Nacional, Procuradoria Geral da, e da República, enfim, é, é, é muito tramóia que, que tá por cima que eles querem fazer no de dodo. Deputadu di mpd Euclides Silva ki é un algen, man, sinseramenti N ka ten nun ruspetu pa kel omi la i axu ki nen mpd nen picv ka, nen nen sidadon normal na street ka ten ruspetu pa kel omi la. So algen alienadu mo el ki ten ki ta ruspeta kel omi la. E faze un, e da un intrivista. Pa TCV undi ke fala un txada di asnera, ke fla ma é sensason, un sentimentu, ma ka ten nada a ver ku realidadi i tal. Porém, Procurador Geral da República pidi ajuda di Polícia Judiciária i es Dja-s kria un ekipa pa konbati dilinkuensia, pa konbati kriminalidadi na bairus i pa konbati kel taxa di asaltus ki sa ta aumenta. Má afinal, es ka fla ma taxa di kriminalidadi dixi? Es i sinhor Euclides Silva ka fla ma é un sensason ma algen, bu ta pergunta un algen, bu dadu kasu bodi na últimus 6 mês? Ma el ta fla-u nau. Ma nton ma é só un sensason, ma ka ta kondiz ku un realidadi. Stúpidu isu. I di kel otu ladu, sinhor José Rebelo flaba, i e fla dretu, e fla ma u ki u ki sa ta kontise é ki pesoas ka sa ta dinunsia más, pesoas ka sa ta rikore a pulísia vistu ki kuzas ka sa ta funsiona. Prokurador-Jeral di Repúblika, ael, oé, ripara un kuza. Na reunion ku diretor di Pulísia Nasional, konversa ki sai é ma tudu sta dretu i ma ka ten muitus asaltus i tal. I na Prokuradoria Jeral da Repúblika, Izisti kel ideia ma izisti un taxa di kriminalidadi altu i asaltus frekuentis na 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 sidadi da Praia, undi ki es kria kria un ekipa i djes kria un ekipa tantu pa Ilha di Santiagu, Praia en si i São Vicente, Mindelo, kel área la en si. Pa ka parse ma mi ki sa di dodu na stória, nhos odja es vídius li. N ta pô-s sigidu, un tras di otu. Nhos odja. A avaliação que nós fazemos é uma avaliação, é uma avaliação, é uma avaliação positiva. No que tange à criminalidade, tem a ver muito com a com, com, com o sentimento e muitas das vezes o sentimento e a sensação nada tem a ver com a, com a realidade. Muitas pessoas dizem que o país está inseguro, que há muitos assaltos, que há muitos homicídios, mas se perguntamos a essas pessoas, o senhor foi assaltado alguma vez nos últimos seis meses ou nos últimos 12 meses, a pessoa diz que, diz que não. Portanto, é preciso melhorar também a comunicação. E o Procurador-Geral da República anunciou hoje a criação de uma equipa para o combate urgente à criminalidade urbana aqui na capital e restaurar, a, a, aliás, e restaurar a tranquilidade nos bairros. Uma medida para fazer face ao aumento de assaltos e conflitos entre grupos criminosos. A nova onda de criminalidade que fustiga a cidade da Praia levou a Procuradoria-Geral da República a tomar medidas para fazer face à criminalidade urbana, tendo em conta o aumento de assaltos e conflitos entre grupos rivais. Nhos odja, é ka mi ki sta dodu, sa ta pasa algun kuza li. Un, men, odja, antis di, antis di nhos poi boka na mikrofoni pa nhos da notisia pa fora, nhos divia konekitaba entri nhos i konversa. I, pur favor, nhos para di da Olofoti pa kel sinhor Euclides Silva. N ka divia nen txoma-l sinhor, pamodi kel é un konportamentu infantil faze tal tipu di komentáriu. Mesmu omi ki ki traze un pauta vitimista, txorista i stúpidu até há dias li na Facebook ki ningen ka konkorda ku el. Só ses kamaradajen maluku ki ta konkorda ku el. Pesoas di mpd manda mensajen otus liga-m ta fla-m obrigadu pa u faze kel vídiu la. Ninhun di nos ka ta suporta kel mos la. I pesoas ta ben kumesa ta fla-m, odja, El sa ta poi se amanti na un kargu la, el sa ta da se amanti un spidenti. El é un algen ki entra di buleia. El staba na Purtugal, algun kuza du tipu, el ben ku kel kuza di JPD, el sta la, i gosi li el el sa ta kre konkista se terenu, el sa ta fala so asnera. A dias, fladu ma el staba na un lugar la ki ate mesmu MPD faze-l txakota. É kel-la ki é algen ki nu ta pui pa pa riprizenta-nu? É kel-la ki é diputadu ki ta riprizenta-nu? Nau, pur favor, nau. Odja, N ta seita munti niggas crazy ki ten dentu di kada partidu, a sériu. Kes nigga fudidu di kabesa propi, ta seita. O Euclides, Nah. Nu ten ki ten más ruspetu pa sidadons kabuverdianu. Nu ten ki ten más ruspetu, nu ten ki ten. Men, N ta xinti uma vergonha alheia óra ki N ta odja-l ta pâpia. I omésmu ténpu nha vergonha alheia ta fase, Hum, el ta parse mó kes tilivizon antigu ku ten ki da un xapada pa funsiona dretu. I é klaru, N ka sa ta amiasa-l ma N ta da-l xapada. Di mésmu fórma ki N ka sa ta amiasa-l Ma se sai na rua ma N ta da-l kasu bodi ô ma N ta poi rapá da-l kasu bodi. Ka nhos ben distorse-m séna sima uns i otus distorse li. Kuza é sinplis. Ku kel kara di nerd ki el ten la, se anda na street. Mo rapaz ta dexa-l bai kaza so ku kel underwear pamodi di serteza é trus ki ta bisti nen boxer d'omi ka ta bisti inda pamodi kel kel tipu di papu la bu ten ki ser un kriansa ki kre txoma atenson un algen na fazi di rebeldia un algen ki entrada na adolescensia panha-l bedju panha-l super bedju ki ormoniu sa ta ferbe-l ki sa ta papia so asnera. Ago, en relason a ekipa ki kriadu, N ka sabedu ki tipu di ekipa. Es sujeri ma é mesmu ideia ki kriadu na 2021, ki arma da un kontrolu na kel kuza la, porém N ka sabe. Tomara ki é ka baki ki es ta ben ku el na rua di novu, tomara ki é ka algen sen priparu pa lida ku putus na rua. Pamodi? Bu ta ben poi un algen ki ta izerse sô violénsia sô pa instala medu? Ei! Ko pensa ma kes putu ta ben xinti medu sima anos na 2005, 2004, pur aí vai. Ei! Kes putu li é crazy! Nton, é midjór ben ku otus tipu di téknikas di abordajen, é midjór ben ku otus kuzas i prinsipalmenti N ta flaba invistiba na kes putus ki inda ka entra na kel fazi la. Na kes putus ki inda ka entra na kel kuza la, kriansa, nu ten ki primeru pega kes kriansa i ka dexa-s entra na kel meiu la. Pamodi, si bu ben pui violensia riba di kes li ki dja sta, kes kriansa, es ta kria ku mesmu ódiu ki kes otu kriaba kandu odjaba kuzê ki baka sa ta fazeba. Odja, izisti mininu ki ta nansi ta kria ku un raiva di pulísia, e ka sabe nen konkretamenti pamodi ki e ten kel raiva di pulísia. E meiu ki automátiku e ten un raiva di pulísia devidu a manera ki pulísia ta konportaba un bês. Bon, ma nes kazu li N ka ben li pa N fala di pulísia, N ben so txoma Euclides Silva di un palhasu ki ta papia kada ora un kuza i organizasons, nos instituisons, nos guvernu, nos stadu ta parse sima ki e tene papes la, mo ki ta fladu, dja N skese ti mo ki ta txomadu, whatever, sima manekin ki es sa ta brinka ku nos. Pamodi? Un ta da informason di un tipu, otu ta da otu formason konpleta, otu informason konpletamenti diferenti i nada ka ta muda, nada ka ta muda, nada ka ta muda. Uh, a dia li un sa falaba ku uns thugs, un fla si, yo, i tomara ki rapaz Ora ki ben fazedu embaxada na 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 Várzea, embaxada Merka na Várzea, tomara ki rapaz arma kontrola si pamo tipu di tratamentu ki ta dadu pa ses riba é diferenti i podi ser ki thugs diminui seriamenti ou kaba na Várzea. I un joven fla-m si, nau, nau, krimi ka ta kaba. Ya, i krimi ka ta kaba. Ste Yepson fazeba un son ki el ta fla krimi ka ta kaba. Pamodi ki krimi ka ta kaba? Pamodi ora ki ta ben podu kes téknikas li di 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 faze un preson pa tenta rezolve un sena. Bu sa ta kria bandidu spertu. Hélio Batalha tanbe, Djon, N ka ta kansa di fla kel kusa li. Pulísia en abundánsia, lójika di kuantidadi, es ta oprimi li na getu, es ta forma monstrus ku kualidadi. É kel-la ki ta kontise. É, é, é izatamenti isu ki ta kontise. Nen ka nu ben da pa nu fla ma é ka kel-la. É kel-la ki ta kontise. Ah, nton, é, nu ten ki invisti na otu, otus téknikas. I si nu odja ma sta difísil konbati kel situason ki dja sta, ki tal konbati na prevenson di kes rapazinhu ki sta ta ben kria inda ki inda ka entra nisu? Ki tal pesoal? En ves di nhos faze kadia pa, pa, pa kastiga, nhos faze un sena ki ta privini, ki ta iduka pa dipôs pa bu ka inkuriji ku kadia. I, i kadia ka nen un koreson oji en dia. Kadia é un sentru di formason di banditismu. Pamodi txeu bês bu sta ta ba pui un tipu di di krimi pertu di otus algen ku tipu di krimi paresidu, má só ki mutu más sperienti, bu sta ta ba da-l formason i bu ta trata-l mó ratxa kel kau. Óra ki el sai na rua, ka ten ninhun forma di integrason sosial. Kuzê ki bu krê? Nton, é kel-la ki ta da.